Terjadi hujan es di Yogyakarta, tepatnya di Jalan Bumi Jolor. Hari ini Rabu, tanggal berapa ini? Tanggal 3. Rabu tanggal 3 jam 13.15. Hujan es. Es batu turun, hujan es. Ini hari ini terjadi hujan es di Yogyakarta. Hujan es. Wih, esnya gede-gede jatuh. Wah, kusak. Wih, wah. Ternyata kita nggak hujan ini, tapi ini hujan es. Esnya ini sebesar ini, es batunya sebesar ini. Ini hujan es. Ini hujan es batu sebesar ini jatuh. Ini fenomena luar biasa di mana hujan es turun, es batu sebesar ini jatuh dan ini kudak nah. Ini es jatuh, es batu jatuh, cukup gede ini es batunya ini jatuh. Dari mana es batu ini jatuh? Dan ini hujan es sedang terjadi di Yogyakarta. Terjadi hujan es dengan es yang sebesar ini, di jari ini dia ini sebesar ini. Ini jatuh dari langit, ini hujan es terjadi. Kalau di Eropa hujan salju, di Jogja hujan es. Wow, hujan es. Hujan es sedang terjadi di Yogyakarta. Wow, esnya cukup gede dan jatuh dan muncul. Kalau kena badan juga sakit seperti dilempar ini. Karena esnya cukup gede ini, esnya nih. Es batu seperti ini, es batu seperti ini kena. Wow. Ini dia luar biasa. Ternyata terjadi hujan es. Tidak ada salju di Jogja, tapi ternyata ada hujan es dan es yang jatuh, es yang cukup besar. Es batu, ya, es yang sudah membatu. Apakah itu bertanda bahwa suasananya memang dingin, padahal Merapinya panas. Nah, ini es batu ya, ini es batu yang sedang jatuh dari langit, saudara. Hujan es jatuh dari langit. Hujan deras disertai dengan hujan es sedang terjadi, saudara. Nah, ini kita melihat di jalanan hujannya sudah banjir di jalanan. Nah, ini di depan sudah banjir, sangat deras, tapi juga ada es yang berjatuhan. Es yang berjatuhan sangat berat. Nah, ini sudah selesai hujan esnya. Hujan es ya sudah selesai ya. Ya, terjadi banjir. Sekarang Jogja hujan deras. Laporan dari Yogyakarta, hujan sedang terjadi sangat lebat. Mudah-mudahan tidak terjadi banjir. Kalau hujan seperti ini, kalau di Semarang, Jawa Tengah beberapa waktu lalu terjadi banjir. Di Jogja semoga tidak terjadi banjir, walaupun hujannya sangat deras, sangat tinggi deras intensitasnya, dan jalanan sudah mulai kelihatan mulai airnya mengalir ke sungai, karena di bawah sana ada sungai sehingga mengalir ke sungai. Dan hujan esnya sudah berhenti. Hujan es batu tadi yang berjatuhan sudah selesai, tinggal hujan deras. Nah, ini laporan yang sore hari ini dari Yogyakarta tentang suasana hujan deras yang sedang terjadi di Yogyakarta. Selamat sore, selamat beraktivitas, dan Tuhan memberkati.